Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin wal mursalin. Assalamu adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami takzimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena to malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng mi, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkoitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de to gaga koe. Ha? Engka metto haddese'na, Bu. De aja tappangewa. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de nammaulu tu mitau tama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, ya aja na tammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu e, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Ndak ada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ko iliseri khamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ko ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga carama, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta akkatoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello, idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sa mammaulu maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle gappereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae semua orang pakai. Anu, pajak semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses e mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawang mi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajang cappu bolata depi gallettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka sholat itu. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko purai pitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu namakkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca paccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre, makkototu nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana nabitta, tudang okko sideppena nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng nabitta, "Eh, malakul maut, makko memegga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi'e?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai, Ya sittaka bawang. Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko parema la yattodo ka ba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga arilauang riolona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengi nasa nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, yako engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memeng. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memeng ni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jaji aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki lai hukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tenola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iya. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De metu nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de' na taccabang. Iya Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de' niteppu appalanna tu. De' tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De' gaga. Sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna'na mi. Magai? Nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga gimana pigau? Aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo na iyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iya tu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na naraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko ko surugana, yako de namaseiko naraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai iya. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlub." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong, nakko de misseng-misseng nasempajang. Senna tenaga isseng nasa iya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong, rata-rata tau de nasempajang, melo misseng papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de gamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong, ko engka naballang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang maka paena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettani makko. Iya pokok engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Tempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi, jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu, de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu Makanya itu sakka eta passu laloi. Makanja apa sena wita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu, sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sekka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sekka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sekka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sekka, de tulle missengi. Makanya kamaja sekka ki. Iyaro galungnge ka magampang. Apa iya tu sekka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sekka e, hais. Engka mato tu passinga sekka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka bannya titaniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasa ka malengi resa pu imang sitaru pattola bala. Insya Allah millau doni itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karung na dupa pu imang. Maneng ka mana je masilengi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka mana siaga leangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo, tanangka yaseng tolak bala, makuitu. Na deji na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi, de tappunnai. Iya pani appunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge, masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ku idi male, de tappunnai. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ku idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, naiya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekka. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaji mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppu mi atu napole wae, tennai ko nasabari kene paggalungnge nasabari naduppa ase, tede naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakka e, pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanja i sakka e, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyana tu nanre anak-anak e ciammang kalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anak-anak de nampassu sakka nampanreng. Baine yang para tuli codo. Iya. Magi anu de na mapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de tana memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Mangko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisanna manre ula e milodo si anu Puang, sisanna naduppa, nadupai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta, makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iya ko de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iya ko sukkuruko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iya ko de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Carana mi Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangngi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nana pemmelli ulawa gangka sikku. Indo kasina. Iya ko mati bene monri mo pake. Kenri melo lo na tania. Pak di? Masa iya de nak baine ko mate? Mak mega to tu makkunrai mabbulawa gangka sikku sisenna masumba 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaikat. Laga je tu lawammu gangka sikku mu na 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaan Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja na malampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, iya ko 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na malampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Iya ko cinampa mi tu de nametta iparessa. Iya ko engka camat, 3 taung mi mancaji camat, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu iya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta ko, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, Talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wassarafa wa darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu." Makkeda Nabitta, "De, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi." Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar, disebut Sayyidul Istighfar, karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, yape ko makkuitu podangi umma'mu. Yako nabaca mui ciceng iya paddoangengnge, iya ko essoi nabacai ciceng namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad ciceng ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi ko surugaku." Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, "Degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar." Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kaciceng ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ku surugaku taro." Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta." Apa lagi? Depa apa lagi? Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Facebookiyah. Pak kitta natai makkokko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Facebookiyah, Al-TikTokiyah. Tabukai, tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya konni aleta mi bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko imang baca ini, imang kunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya, iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole naraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, "Sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba dena je gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng ina teddeng iyaro tuli makkasolang ero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga kode?" Makkeda aga kode? Naseng iya kode, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng aga kode gaga? Tuli mappangewa makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya papole lao wakkai bulue namate maneng iyaro terrempa ini koe." Onro ladde'na masumpa papeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat. Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pe ko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya." Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase lokko. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akilloki je mitau. Kelloki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko muapala iya surah e, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana, tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Nasa de nacocok, naiya natau tuli boto, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka e, pekkoni, nasa de lompodangi Puang Allah Ta'ala. Salama engka ka akhilanna de wedding nacalla. Iya ko meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga nasa Puang Allah Ta'ala napodangi malaeka e, aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran. Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki, mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah padahal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te masikir. Ya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41 matteru, akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarmna korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tame moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu seddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Aja takkeda ba, "Terima kasih." Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Iya, aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka. Engka appalanna. Makanya tu cale'e tu magala'e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di cale'e melo mabbere. Paseng ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekkae, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessu ri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Itu, kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, namanessa kewajiban, apalagi disuruh melo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di taala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro essoero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Ka lihat to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampungnya, aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampungnya. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Na maka gampang ti. Ajjenneki nappa massempajang dua raka minta petunjuk, yako sujud paccappurani, talenga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, iyanu makkeda, tai pasirippungi. Apalagi ko tim sukses makkeda, iyanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengi, saluman jahula, alena pusa namu idi macoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak. Nangka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imam, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja maneng. Tapi karena makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyana tu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he, batangotti he. Pak, de tu ga batangotti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyana tu nakkeda tomatoatta, tatobatako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanrei rindo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De to tu gaga batangotti, Pak, ko mabbuai itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya kuilalle i pede, ilalle pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, atekakmu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko kiyolota makkeda iye, sisenna maddeki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappani lokae tu ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate. Bettuanna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparole. Pak, dewa ro lai podang. Musalakei jabatammu na de namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penra tu kayak tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi de'ga tau newa sicoco. Kan? Yakko tello makanja olina maja isa'na, tello amporo sengngi. Iya nengka tau rapa songko'na namagala mappangewa, tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappasattu lokko wija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e naccuri. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna na madodo sikolana. Masija nisseng agaga. Yopo anak monri matanre sikolana na madodo pahanna. Yappangewangi mana tapi de'ga jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada asyhadu, asyhadu, tapi de nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake tapi tembus. Ya kongka napau sibettu magai karena dia jujur. Yopo anak monri, makerji. De to nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampung. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tentara de to naga jamanna, jassai maladde pa. Dena ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji imang paponcoki baca. Makmungnge aja tasusai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Makkiro? Ustaz, aja tasusai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu biang kamu kirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasusai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasusai baineta. Isuro-isuro deni leddi balanca. Pak tu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genna dina, ko dega saldona, de natenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng asenna nappai patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillau pasae natempele inappa napake memang. Padahal engka ki laleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju de na meganna. Iya nengka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, de na melo pake wajunna katellu. Apa itu makkunrai de pa na baju-waju na madosa. Kume pake wajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake padahal de na kena kada tau, alena mi makkada. Itu. Itu. Kere. Iya, alena milla saya alena. Makko aga? Makko, ini kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutungannya. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Quran, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Qurannya lagi dihinakan, apalagi ko de napala Quran. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de nitarima, tasuro mello doang. Ko de natarima, suro mello doang. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara maku mappammula-pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ke-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami ta'zimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena tau malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru Lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai toli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de' napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkuitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de' to gaga koe. Nah? Engka metto haddese'na, Bu. De' aja tappangewang. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iya ko engka tau de' nammaulu tu mitau tama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de' talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, ya aja natammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu'e, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de' tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Ndak ada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya. Tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya. Tapi iya ku iliseri khamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian dipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga ceramah, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta katoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga ceramah atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sa mammaulu maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle gapperreng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memettotu nulle Baznas kaper manengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokkomi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sekke'e, semua orang pakai. Anu, pajak'e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses si mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawang mi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajang cappu bolata depi gallettu. Kan begitu. Ne tennia bali bolata, tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka solaki. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko wettu na makkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca upaccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memagga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi'e?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isonti palolo-lolo. Iya ko parema la yattoddoka ba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang riolona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng Nabitta. Aja gaga mutaroangengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imaccilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memenni. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memenni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jadi aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki laihukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Polei manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse siapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De metto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak, dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya, Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De gaga, sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna nami. Magai, nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga si mena pigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo naiyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iya tu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko surugana, yako de namaseiko neraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole neraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai iya. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlub." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong, nakko de misseng-misseng nasempajang. Senna tenaga isseng na saya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkada tung bella linromu dega mulolongeng, rata-rata tau de nassempajang, melo mi sappa poli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkada ro tung bella linromu dega mulolongeng, podangi makkeda tania gapi palolongeng, ko engka na bellang. Itu gurutta itu. Napa parinsi'na itimbang makapai nak tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko dega mujama dega itajeng. Iya ko dega mujama bettami makko. Iya pokok engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Kempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah dega batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi. Jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu, sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sekka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sekka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sekka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambaiangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sekka, de tulle missengi. Makanya kamaja sekka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sekka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sekka e, hais. Engka mato tu passinga sekka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka banni ati taniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasa ka malengi resa pu imang sekaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karu na dupa pu imang. Maneng ka mana je masilengi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka mana siaga leangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo, tanangka yaseng tolak bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi, de tappunnai, iya pa niappunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge, masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ko idi male, de tappunnai. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, na iya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekka. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaji mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppu mi atu napole wae, tennai ko nasabari kene paggalungnge nasabari naduppa ase, te de naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole koro sakka e, pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanja i sakka e, Pak, insya Allah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyanatu nanrei anak-anak e ciammang kalinga baca, kada magi ji anakku naba. Nanu de nampassu sakka nampanreng. Baine yang para tuli codo. Iya. Magai anu de namapaccing. Iya. Natellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bate tabbissai werre'ta ko de nasu sakke'na, namo kasiratu tabbissai de tanu memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisanna manre ulla e milodo si anu Puang, sisanna naduppa, nalupai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasenga, tappakenga limakku nakko makkamaja sakka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng, Bapak Guru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iyako de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuruko, utambaiyakko. "Wala in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Carana mi Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nanu nappa melli ulaweng gangka sikku. Ih, indo kasina. Iya ko mati baine monri mo pake. Kenri melo lo na tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mati? Mega to tu makkunrai mabbulaweng gangka sikku sisenna massumbang 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaeka. Laga je tu lawang gangka sikku mu na 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaan Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de' to nametta. Pak, yakko 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua, supaya tidak lama dihisab. Yakko cinampa mi tu de' nametta iparessa. Yakko engka cama, 3 taummi mancaji cama, de' nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Taala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddonganna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta de, iya miro jaminakku miro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi umma'mu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabaca cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabaca Muhammad cicang ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, ku surugaku taro. Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Apa lagi? Depa apa lagi? Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Fisbukiyah. Pak kitta na tema ko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Fisbukiyah, Al-Tiktukiyah. Tabukai. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo ya ropa. Namo cicemmi tabaca ko essoi ciceng ko wenni, barakka loppo ya tu. Itu kunci. Apala iyaro? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama pi lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makasana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Dan iya ko suruga, okki babanna naraka Nabitta, tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge?" Dan itu dikasih. Aga naseng neraka, podangngi umma'mu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai neraka, iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama. Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. Allahumma ajirna minan nar. Apa iya konni aleta mi bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya. Apalagi ko imang baca ini, imang kunru to iya tu. Alena ba meta masuruga. Iya, iya. Jadi, Allahumma ajirna minan nar. Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole neraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja susah. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengi, makkedai Nabitta, sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia. Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng nataddeng iyaro tuli makkasolang ero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng aga ko de gaga? Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya papole lao wakkai bulue namate maneng iyaro terrempa ini koe." Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase loppo. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akinroki je mitau. Kinroki kira-kira mitau. Makkada paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah, iya ko muapala iya surah ewe de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng fasik, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng fasik, passempajang tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Nasa de nacocok, na iya na tau tuli boto, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka e, pekkoni, nasa de lompodangi Puang Allah Taala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iya ko meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga nasa Puang Allah Taala napodangi malaeka e, aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran. Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni ukuro salamakeng, Pak. Kenro siki ditau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te massikkiri. Ya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikkiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, matteru akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tane moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Iya. Aja takkeda ba, terima kasih. Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka. Engka palanna. Makanya tu cale'e tu magala'e mabbere, maderri menre tu. Iya ga? Iya. Tapi upasengi di cale'e melo mabbere. Upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekka e, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessori monri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, "Kak, dega je nacocok iyaro tau Pemilihan umum, pemilihan ero presiden, pemilihan de riwaja. Aja na gaga dui massu supaya de na korupsi. Pokokna murni aga naseng. Tau massempajang to mate lagi ustaz siwaja. Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, na manessa kewajiban, apalagi suruh melo mattodo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di taala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng ero esso ero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Kalian to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu nama dosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese arrasi wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampungnya aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampungnya. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Namaka gampang ti, ajjenneki nappa massempajang dua rakaat minta petunjuk, yako sujud paccappuranni, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, yanu makkeda, tai pasirippungngi. Apalagi ko tim sukses makkeda, yanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, salu manjahula, alena pusa namui di macoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak. Nangka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja mana? Tapi kada makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyana tu ampai ko to mammaulu, pake ki akko he, batang otti he. Pak, de tu ga batang otti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyana tu nakkeda tomatoatta, tatobata ko nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawali ko, nasaba ada tongeng musanre rindo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De to tu gaga batang otti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya ku ilalle, ipede ilalle, pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, atekakmu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko kiyolota makkeda iye, sisanna madekki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappani lokai tu ko de nengka anak buah ni tebbang, pasti menre coli'na. De namelo mate. Bettuanna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparole. Pak Dewa ro lai podang. Musalakai jabatammu na de namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi Penrang tu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi de'ga tau newa sicocok. Kan? Yako tello makanja olina maja isa'na, tello amporo asenna. Kena engka tau rapa songko'na na magala mappangewa, tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappa satu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e naccuri. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi, nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna na madodo sikolana. Masija nisseng agagae. Yopo anak monri matanre sikolana na madodo pahanna. Yappangewangi mana tapi de jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada nasa, "Asyhadu, asyhadu," tapi de nasempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake tapi tembus. Ya kongka napau sibettu magai karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. Itu nakko maneng, tapi ya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampung. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tentara de to naga jamanna, jassai maladde pa. Dena ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Makiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu engka mopi rate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwah na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro dene leddi balanca. Pak tu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, dena tenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik, natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, kamana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne, osi tuli napake. Sebbo iyala, natillau pasae, natempele, inapa napake memang. Padahal engka kulaleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju, dena meganna. Iya nangka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, dena melo pake wajunna katellu. Apa itu makkunrai, depa na baju-baju na madosa. Kume pake wajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal dena kena kada tau, alena mi makkada. Itu. Itu. Kere. Iya, alena mi lasa, iya, alena. Makko aga? Makko, kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de napala Korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de nitarima, tasuro mello doang. Ko de natarima, suro mello doang. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara maku mappammula pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ka-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali. Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami takzimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena tau malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Namakkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai, engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de' napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkuitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de' to gaga koe. Ha? Engka metto haddese'na, Bu. De' aja tappangewa. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de' nammaulu tu mitau ittama ranaka. Tapi itu tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iye, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iye. Jadi, iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, ya aja na tammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyo pero tau mammaulu, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Gaga. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada laona, iya mi e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji waji nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, harang karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ku iliseri hamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga carama, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta akkatoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sama maulu maulu tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanenni memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napole ko Baznas, pole ko pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napole ko sekke, pole ko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae, semua orang pakai. Anu, pajak e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses si mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyo bawammi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajeng cappu bolata depi galettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata, tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka sholat itu. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu namakkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca paccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memang ga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko parema la yattoddo kabba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang ri olona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memeng. Iya ko engka paboto tennang-tennang namate, sanre-sanre mi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memeng ni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase'i naiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jadi aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki laihukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iya. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De metto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya, Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De gaga, sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna nami. Magai, nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, Asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga-aga mi napigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo naiyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iyako suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iyako bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iyatu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Iyako namaseiko pasti ko surugana, iyako de namaseiko naraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattareka e, nasaba pattareka e matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu de kamu lolong nakko de missa-missa nasempajang. Senna tenaga issa na nasaya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de kamu lolong, rata-rata tau de nasempajang, melo missa papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de kamu lolong, podangi makkeda tania aga pi palolong, ko engka bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang makapaena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettani makko. Iya ko engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Kempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Eh, sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkedai Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi, jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengngi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu, de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu pasulaloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5%, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu. Sakka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sakka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sakka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sakka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100% dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sakka, de tulle missengi. Makanya kamaja sakka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sakka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sakka e, hais. Engka mato tu passinga sakka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e na nurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka banni ati taniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasaka malengi resa pu imang sitaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Naiya ko 50 paggalung na 50 tu karung na dupa Pu Imang. Maneng ka mana je maselengngi. Aja na nasiladda kasi mangurusu Pu Imang, mai tilo masigie. Engka mana siaga galeangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolota nangka yaseng tolak bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengngi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi de tappunnai, iya pa niappunnai ko yalengngi tauwe. Iya tu waramparangnge masa iya tappunnai ko de talengngi tauwe, iya ko idi male de tappunnai. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, na iyatu sakkae kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekke. Naseng naiya je maggalung, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalung cocok ni, namuteppu mi atu napole wae, tennai ko nasabari kene paggalungnge nasabari naduppase, te de naga tau de naduppase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakkae, pappasalama iyatu. Nappani tu ko makanjai sakkae, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyanatu nanrei ananae ciang mangkalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anana de nampassu sakka nampanrena. Baine yang para toli coddo. Iya. Magai anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de tanu memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalung. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisenna manre ula milodo si anu Puang, sisenna naduppa, nadupai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nenne tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau yako bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iyako de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuru'ko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanri lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo. Kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu iya punai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nana nappa melli ulawa gangka sikku. Indo kasina. Iya ko mati baine monri mo pake. Kenri melo lona tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mak mega to tu makkunrai mabbulawa gangka sikku sisenna masumba 2.000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaeka. Laga je tu lawammu gangka sikku mu daga 2.000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaanna Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yako 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yako cinampa mi tu de nametta iparessa. Yako engka cama 3 taung mi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jaming, tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta, de, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar, disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi ummakmu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, okki surugaku taro. Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Apa lagi? De'pa tapalai. Iya. Sayyidul istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Fisbukiyah. Pak, kitta natai makkokko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Fisbukiyah, Al-Tiktukiyah. Tabukai, tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasana Nabitta, maselang. We, iyako tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengngi tau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya ko ni aleta mi bawang. Iya ko na ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko i mabbaca ini, i makkunru to iya tu. Alena ba meta masuruga. Iya, iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki sala baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Iya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole neraka. Iya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, "Sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suruh gere. Tapi kaminang napoji ladde anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladde napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng ina taddeng iyaro tuli makkasolang iyaro. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng ako de gaga. Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Taala, naiya papole lo wakka i bulue namate maneng iyaro terrempa ini koe." Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat. Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya." Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase lokko. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka, macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akenroki je mitau. Kenroki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiyah. Iya ko muapala iya surah ewe, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim pase. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, pasikni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana, tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka'e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Nasa de nacocok, naiya natau toli boto, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka'e, "Pekkoni?" Nasa de lo mpodangngi Puang Allah Taala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iyako meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga nasa Puang Allah Taala napodangngi malaeka'e, "Aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran." Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te masikir. Iya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41 matterru, akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tame moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, takdiremmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka ga tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai mabello doang, tau mattarimai. Aja takkeda terima kasih. Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih, iya terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "E Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario, maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka. Engka palanna. Makanya tu caleg e tu magala e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di caleg e melo mabbere. Upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekka e, mudah-mudahan barakkana, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessuri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi ustaz siwaja. Itu, kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, namanessa kewajiban, apalagi disuruh melo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro esso ero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Kalian to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, makanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Iwaja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampongnge, aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampongnge. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Taala, makkeda piko carana, assempajang sunna istiharaki, nappa lao matoddo. Namaka gampang ti, ajjenneki nappa massempajang dua raka minta petunjuk, yako sujud paccappurenni, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, iyanu makkeda, tai pasirippungngi. Apalagi ko tim sukses makkeda, iyanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, saluman jahula, alena pusa namu idi maccoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, pada muitu lokae, Pak, ya, ku ilalle, ipede ilalle, pede mapute itu. Dega, lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, atekakmu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko ku yolota makkeda iye, sisanna madekki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Iya. Nappani lokae tu ko de nengka anak buah nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate. Bettuangenna aja musalaiwi lino ko degaga assele muparola. Pak Dewa ro lai podang, musalakai jabatammu na de namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penra tu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi de'ga tau newa sicoco. Kan? Yako tello makanja olina maja isa'na, tello amporo asenna. Iya nengka tau rapa songko'na na magala mappangewa, tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian iyatu tello e, Pak, nappa satu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e naccuri. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna kokkui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna, na madodo sikolana. Masija nisseng agaga. Yopo anak monri, matanre sikolana, na madodo pahanna. Yappangewangi mana, tapi de jama. Makkedai Pak Bangi, "Asyhadu," ada yang asyhadu, asyhadu, tapi de nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake, tapi tembus. Ya, kongka napau sibettu magai, karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. Itu nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampung. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tentara de to naga jamanna, jassai maladde pa. Dena ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuangenna rokono. Iya. Makkiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu biang kamu kirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro dene leddi balanca. Pak tu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, dena tenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iyamo tu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillo pasae natempele inapa napake bima. Padahal engka kulaleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju de na meganna. Ya nang kasi modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, de na melo pake wajunna katellu. Apa itu makkunrai, de pa na baju-waju na madosa. Kume pake wajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de na kena kada tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena milla saya alena. Makko aga? Makko, kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de' napala Korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de' nitarima, tasuro mello doang. Ko de' natarima, suro mello doang. Ya ko de' mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro, loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja, ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ke-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا أبا بكر. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله yang kami muliakan, kami takzimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena to malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng mi, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai, engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de' napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkuitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu e mega to tau pasalai. Engka makkeda iya tu tau mammaulu e tau tama ranaka. Tapi de to gaga koe. Ha? Engka metto haddesa'na, Bu. De aja tappangewa. Kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de e nengka napakengkai nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de nammaulu tu mitau tama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu e, tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, aja na tammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu e, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Dada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ko iliseri khamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ko ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga carama, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta akkatoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sa mammaulu maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye. Dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi, iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae, semua orang pakai. Anu, pajak, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses se mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawang. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajang cappu bolata depi galettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka sholat itu. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu namakkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi, okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca paccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre, makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memegga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi'e?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku, he. Iya ko ummakmu, ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko parema la yattoddo ka ba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang riolona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa. Iya. Jadi, yako engka imang ipamadang, na mettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memenni. Iyako engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memenni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jadi aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki lai hukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Polei manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga pa idi yala bawang cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iyako makkeda iya wedding ga icoba, iyako makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iyatu yaseng hallala. Magai? De metto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iyako de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Iya. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya, Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna, nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro makko apalana, de gaga. Sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila nira. Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau. Sempajang sunna nami. Magai, nasaba iya wajie jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga gimana pigau? Aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo na iyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iya tu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko ko surugana, yako de namaseiko naraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolo nakko de misseng-misseng nasempajang. Senna tenaga isseng na saya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolo, rata-rata tau de nasempajang, melo misseng papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de gamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong, ko engka naballang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang maka paena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettani makko. Iya ko engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Tempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkedai Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi, jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu, de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu. Sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sekka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sekka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sekka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sekka, de tulle missengi. Makanya kamaja sekka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sekka e, Pak, ko makanja, insya Allah. Dena to masessa maggalung. Iya mi ko dena makanja sakka e, hais. Engka mato tu passinga sakka, balao. Balesu. De, iyana iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka bannya titaniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre i mamminasaka malengngi resa pu imang sitaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karung na dupa pu imang. Maneng ka mana je maselengngi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka maneng siaga leangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolota nengka yaseng tolak bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengngi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi de tappunnaiwi. Iya pa niappunnai ko yalengngi tauwe. Iya tu waramparangnge masa iya tappunnai ko de talengngi tauwe, iya ko idi male de tappunnaiwi. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakkiro, naiya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekka. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppu mi atu napole wae, tennai ko nasabari kene paggalungnge nasabari naduppa ase, tede naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakka e, pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanjai sakka e, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyana tu nanrei anana e ciammang kalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anana de nampassu sakka nampanreng. Baine yang para toli coddo. Iya. Magai anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de to namemang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisanna manre ula e milodo si anu Puang, sisanna naduppa, nadupai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Bapak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau yako bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta, makkedai Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iyako de' naddeppeko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuru'ko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de' musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de' tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de' nalao, ollireng masussaka, supaya de' namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya, tengngerangngi ro. Na de' to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nana pemmelli ulawa gangka sikku. Indo kesina. Iya ko mati bene monri mo pake. Kenri melo lo na tania. Pak di? Masa iya de' na baine ko mate? Mak mega to tu makkunrai mabbulawa gangka sikku sisenna masumba 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu mereka. Laga je tu lawammu gangka sikku mu na 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de' to gaga tau Penrang makkoro de', Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaanna Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de' to nametta. Pak, yako 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yako cinampa mi tu de' nametta iparessa. Yako engka cama 3 taung mi mancaji cama, de' nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta ko, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de' natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de' mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta de, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi umma'mu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabaca Muhammad cicak ko wenni namate, iya tu wenni ya pajaming ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali sayyidul istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicak ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, ku surugaku taro. Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Tapalani. Depa tapalani. Iya. Sayyidul istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Facebookiyah. Pak kitta na tema ko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Facebookiyah, Al-TikTokiyah. Tabukai. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, cicak ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge?" Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya konni aleta mi bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko imang baca ini, imang kunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya, iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole naraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja susah. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, "Sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba dena je gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng ina teddeng iyaro tuli makkasolangngero. Makkedai malaika e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng ako de gaga. Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Taala." Naiya papole lao wakka i bulue, namate maneng iyaro terrempa ini koe. Onro ladde'na masumpa papeneddinna malaeka e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pe ko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase lokko. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akinroki je mitau. Kenroki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko muapala iya surah e, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, pasikni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Nasa de nacocok, naiya natau tuli boto, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka e, "Pekkoni," nasa de lo mpodangngi Puang Allah Taala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iya ko meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga nasa Puang Allah Taala napodangngi malaeka e, "Aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran." Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah padahal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te masikir. Ya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, mattellu akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarmna korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tane moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu seddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab. Engka pangillauanna Nabitta dua. Eh, Puang, sininna ummakku massidakkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidakkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riyaki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidakka de nengka nariya. Coba. Engka tau tarima passidakka riya, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidakkai millau doang, tau mattarimai. Aja takkeda ba, terima kasih. Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji riya tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidakka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Iya, aja tamasela, massidakka aja takkeda anu, de, engka. Engka palanna. Makanya tu caleg e tu magala e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di caleg e melo mabbere. Paseng ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekkae, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pesso ri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, namanessa kewajiban, apalagi disuruh melo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di taala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro esso ero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Kalian to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Ento? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampungnya aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampungnya. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Namaka gampang ti. Ajjenneki nappa massempajang dua raka minta petunjuk, yako sujud paccappurani, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, iyanu makkeda, tai pasirippungngi. Apalagi ko tim sukses makkeda, iyanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, saluman jahula, alena pusa namui di macoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak, nengka petunjuk nalengngi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istikharah kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya mana yang terbaik, maka makanja mana. Tapi karena makkeda kega mupitte, saya harus istikharah. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyana tu ampai ko to mammaulu, pake ki akko he, batangotti he. Pak, de tu ga batangotti majjekko, malempu mani. De gaga, Pak. Iyana tu nakkeda tomatoatta, tatobata ko nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawali ko, nasaba ada tongeng musanrei rindo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lo padanna ripancaji. De to tu gaga batangotti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya ku ilalle i pede, ilalle pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliweng ilaleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko kiyolota makkeda iye, sisanna madekki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappa ni lokai tu ko de nengka na bua ni tebbang, pasti menre colli'na. De na melo mate. Bettuanna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparole. Pak, dewa ro lai podang. Musalakei jabatammu na de na makanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penratu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi de'ga tau newa sicoco. Kan? Yakko tello makanja olina maja isa'na, tello amporo sengngi. Iya nengka tau rapa songko'na namagala mappangewa, tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappasattu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e nacciori. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi, nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna na madodo sikolana. Masija nisseng agaga. Yopo anak monri matanre sikolana na madodo pahanna. Yappangewangi mana tapi de'ga jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada asyhadu, asyhadu, tapi de nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake tapi tembus. Ya kongka napau sibettu magai karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. De to nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampong. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tentara de to naga jamanna, jassai maladde pa. Dena ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuangenna rokono. Iya. Makkiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama ciapa aja. Cakkarudduni te tonton biang kamu pirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro deni leddi balanca. Pak tu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genna dina, ko dega saldona, dena tenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik, natolai hadiah rinso. Deni pake. Padahal 10 losi ko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. De'ga ipake tu, iya motu panna osi tuli napake. Sebbo iyala natillau pasae natempele inappa napake bima. Padahal engka ku laleng meri silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju de'na meganna. Iya nengka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, de'na melo pake wajunna katellu. Apa itu makkunrai, de'pa na baju-waju na madosa. Ko me pake wajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de'na kena kada tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena milla saya, alena. Makko aga? Makko, kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah, tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Quran, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Qurannya lagi dihinakan, apalagi ko de' napala Quran. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de' nitarima, tasuro mello doang. Ko de' natarima, suro mello doang. Ya ko de' mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara maku mappammula-pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro, loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja, ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ke-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali. Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami ta'zimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena tau malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinnami Nabitta iperingati. Iyako maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iyako maulid siuleng, Rabiul Awal mi bawang. Iyako maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Namakiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkoitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de to gaga koe. Nah? Engka metto haddese'na, Bu. De aja tappangewa. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de nammaulu tu mitau tama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e, tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, aja natammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Dada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ko iliseri hamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ko ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga ceramah, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta katoro, maccarama te, mangaji te, natuli manenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello, idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sama maulu maulu tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle gapperreng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokkomi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae, semua orang pakai. Anu, pajak e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses e mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawang mi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajang cappu bolata depi gallettu. Kan begitu. Ne tennia bali bolata tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka solaki. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko wettu na makkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca upaccappureng menre ko pesawat. Apa naurusu manengi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memagga peddina narekko melo i mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isonti palolo-lolo. Iya ko parema la yattoddoka ba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang riolona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengi naseng Nabitta. Aja gaga mutaroangengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imaccilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memenni. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memenni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosa. Itu kuncinya. Jadi aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki lai hukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De metu nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka meto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pajjeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya, Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De gaga, sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna'na mi. Magai, nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga-aga mena pigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo naiyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iya tu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko surugana, yako de namaseiko neraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole neraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu bella linromu di kamu lolo nakko de missa-missa na sempajang. Senna tenaga issa na nasaya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu bella linromu di kamu lolo, rata-rata tau de nassempajang, melo missa papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu bella linromu de gamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong, ko engka bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang makapaena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettani makko. Iya ko engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Kempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi, jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengngi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu, de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu. Sakka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sakka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sakka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sakka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sakka, de tulle missengi. Makanya kamaja sakka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sakka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sakka e, hais. Engka mato tu passinga sakka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabbereng. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e na nurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka banni ati taniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasaka malengi resa pu imang sitaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karung na dupa pu imang. Maneng ka mana je maselengi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka mana siaga galeangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo tanangka yaseng tola bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi de tappunnai, iya pa niappunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ko idi male de tappunnai. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakkiro, na iya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sakka. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppu mi tu napole wae, tennai ko nasabari kene paggalungnge nasabari naduppa ase, tede naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakka e, pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanjai sakka e, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iya na sakka de tapassu i mancaji lasa. Iya na tu nanre anak-anak e ciang mangkalinga baca, kada magi ji anakku na de nampassu sakka nampanre. Baine yang para toli coddo. Iya. Magai anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de tanu memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisenna manre ula e milo doa si anu Puang, sisenna nadupa, nadupai Puang. Amega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sekka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iya ko de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuru'ko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Engngerangngi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nanu nappa melli ulawa gangka sikku. Indo kasina. Iya ko mati baine monri mo pake. Kenri melo lo na tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mak mega to tu makkunrai mabbulawa gangka sikku sisenna masumba 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaika. Laga je tu lawammu gangka sikku mu daga 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau penra makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau penra, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaanna Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yako 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yako cinampa mi tu de nametta iparessa. Yako engka cama 3 taung mi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta ku, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iya ko ja mupigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba, narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat, wa syarafa wa darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jaming, tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta de, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar, disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi umma'mu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, okki surugaku taro. Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Tapalai. Depa tapalai. Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Fisbukiyah. Pak kitta na tema ko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Fisbukiyah, Al-Tiktukiyah. Tabukai, tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyaro. Itu kunci. Apala iyaro, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya ko ni aleta mi bawang. Iya ko na ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko mabbaca ini, makkunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya. Iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki sala baca kai. Makkedaka maki Allahumma adkhilna minan nar. Yako makkedaki Allahumma ajirna minan nar, e Puang tapabelaika pole neraka. Yako makkedaki Allahumma adkhilna minan nar, e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia. Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kimas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng ina taddeng iyaro tuli makkasolangngero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng aga ko de gaga. Tuli mappangewa makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya papole lao wakka i bulue, namate maneng iyaro terempa ini koe." Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase loppo. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka, macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akinroki je mitau. Kenroki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiyah. Iya ko muapala iya surah ewe, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana, tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka'e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Nasa de nacocok, naiya natau toli boto, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka'e, "Pekkoni?" Nasa de lo mpodangngi Puang Allah Ta'ala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iyako meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga nasa Puang Allah Ta'ala napodangngi malaeka'e, "Aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran." Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki, mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de' namagala memang te massikkiri. Iya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de' nulle baca apalagi ko memang. Iya. De' napa lagi-lagian memang sikkiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De' nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, matteru akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tame moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekka, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka ga tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Aja takkeda ba, terima kasih. Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario, maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela, massidekka aja takkeda pu anu, de, engka. Engka appalanna. Makanya tu caleg e tu magala e mabbere, maderri menre tu. Iya ga? Iya. Tapi upasengi di caleg e melo mabbere. Upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekka e, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessuri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, namanessa kewajiban, apalagi disuruh melo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro esso ero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Kalian to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak, Iwaja pa. Aja, tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese arrasyi wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi pakajaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampongnge, aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampongnge. Makkeda kega nampe makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istiharaki nappa lao matoddo. Namaka gampang ti. Ajjenneki nappa massempajang dua raka minta petunjuk, yako sujud paccappuranni, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakki. Selesai. Iyami ko makkedaki, iyanu makkeda, tai pasirippungngi. Apalagi ko tim sukses makkeda, iyanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, saluman jahula, alena pusa namu idi maccoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak, nengka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja mana? Tapi kalau makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Nah, deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyanatu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he, batangotti he. Pak, de tu ga batangotti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyanatu nakkeda tomatoatta, tatobatako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanrei ri indo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawaena mega kegunanna lao padanna ripancaji. De to tu gaga batangotti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya ku ilalle, ipede ilalle, pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tau ko kiyolota makkeda iye, sisanna madekki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Iya. Nappani lokae tu ko de nengka anak buah nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate. Bettuanganna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparola. Pak Dewa ro lai podang. Musalakai jabatammu na de namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi Penrang tu, kayak tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi dega tau newa sicoco. Kan? Yako tello makanja olina maja isa'na tello amporo asenna. Tenang ka tau rapa songko'na namagala mappangewa tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappa satu lokko bija itu. Iya, ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e nacciori. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna, namadodo sikolana. Masija nisseng agagae. Yopo anak monri, matanre sikolana, namadodo pahanna. Yappangewangi mana, tapi dega jama. Makkedai Pak Bangi, "Asyhadu," ada asyhadu, asyhadu, tapi de nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake, tapi tembus. Ya, kongka napau sibettu magai, karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. Itu nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir, Iyako sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah aman kampong. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tentarae de to naga jamanna, jassae maladdepa, de naga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau, iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenrini utuna, te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa aya nabaca tuli moreni. Bettuangenna rokono. Iya. Makkiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu engka mopi rate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro deni leddi balanca. Patu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, dena tenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iyamotu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillo pasae natempele inappa napake bima. Padahal engka kulaleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju dena meganna. Iya nangka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, dena melo pake baju nakatellu. Apa itu makkunrai, de pernah baju-baju na madosa. Kume pake bajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal dia kena kada tau, alena mi makkada. Itu. Itu. Kere. Iya, alena milla saya, alena. Makko aga? Makko, kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de napala Korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de nitarima, tasuro mello doang. Ko de natarima, suro mello doang. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro, loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakeatta makanja-kanja ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakeatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ke-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami takzimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena to malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita. tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng mi, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai, engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitau'i narekko de' napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkoitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de' to gaga koe. Ha? Engka metto haddese'na, Bu. De' aja tappangewang. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de' nammaulu tu mitau ittama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de' talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, ya aja natammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu e, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de' tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Ndak ada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada laona. Iya mi'e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ku iliseri khamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian dipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga carama, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta katoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sa mammaulu maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napole okko Baznas, pole okki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napole okko sekke, pole okko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae, semua orang pakai. Anu, pajak, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses e mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntu. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawang mi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajeng cappu bolata depi gallettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka sholat itu. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampota ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu na makkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi, okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkoiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca upaccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre, makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan, wettunna engka malakul maut, melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memegga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi'e?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku, he. Iya ko ummakmu, ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko parema la yattoddo kabba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang riolona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memeng. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanre mi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memeng ni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jaji aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu. Namo dosa biccu ko keadilan molai tattaki le hukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassilikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tenola. Nengka daging unta tassilio ku isinna maggoro'e, leppangi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassilikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iya. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De metto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya, Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De gaga, sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna'na mi. Magai? Nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga-aga mena pigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo na iyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iya tu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah ni iyaro. Yako namaseiko pasti ko ko surugana, yako de namaseiko neraka monro ittama. Kamakiro, jadi ilauwi pammasena, leppa'no pole neraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlub." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu de kamu lolong, akko de missengngi ise'na sempajang. Senna tenaga ise'na nasaya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de kamu lolong, rata-rata tau de nassempajang, melo mi sappa poli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de kamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong, ko engka na bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang maka paena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettani makko. Iya ko engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Tempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkedai Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi, jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengngi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu. Sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sekka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sekka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sekka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sekka, de tulle missengi. Makanya kamaja sekka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sekka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sekka e, hais. Engka mato tu passinga sekka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Pada mi imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e na nurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka bannya titaniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasa ka malengi resa pu imang sekaru pattola bala. Insya Allah millau doni itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karu na dupa pu imang. Maneng ka mana je masilengi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka maneng siaga leangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo, tanangka yaseng tolak bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi, de tappunnaiwi. Iya pani appunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge, masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ku idi male, de tappunnaiwi. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ku idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, naiya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekka. Naseng naiya je maggalung cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaji mi tu rentena muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappaki mubba. Iya, makkeda iya maggalung cocok ni, namuteppu mi atu napole wae, tennai ko nassabari kega paggalungnge nassabari naduppase, te de naga tau de naduppase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole koro sakkae, pappasalama iya tu. Nappa ni tu ko makanjai sakkae, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyana tu nanre anak-anak e ciammang kalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anak de nampassu sakka nampanreng. Baine yang para tuli codo. Iya. Magi anu de na mapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bate tabbissai werre'ta ko de nasu sakke'na, namo kasiratu tabbissai de to namemang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalung. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisanna manre ulla e milodo si anu Puang, sisanna naduppa, nadupai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nenne tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng, Bapak Guru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau yako bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta, makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iyako de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuru'ko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makkotu, Pak, mega tau makkotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangngi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nana pemmelli ulawa gangka sikku. Indo kasina. Iya ko mate bene monri mo pake. Kenri melo lona tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mega to tu makkunrai mabbulawa gangka sikku sisenna massumbang 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaikat. Kada aga je tu lawammu gangka sikku mu na 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa maneng tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaanna Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja na malampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makkeda Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yakko 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na malampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yakko cinampa mi tu de nametta iparessa. Yakko engka cama 3 taung mi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta ko, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Taala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddonganna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta de, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar, disebut Sayyidul Istighfar, karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi umma'mu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabaca cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabaca Muhammad cicang ko wenni namate, tu wenni iya pajjamingi ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicak ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Okki surugaku taro." Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Apa lagi? Depa apa lagi? Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Facebookiyah. Pak kitta na tema ko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Facebookiyah, Al-TikTokiyah. Tabukai, tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi cicak ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasana Nabitta. Maselang, we, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengngi mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya konni aletami bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko imang baca ini, imang kunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya, do? Iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole naraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengi, makkedai Nabitta, "Sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namu passalama. Iyaro unu siseng ina teddeng iyaro tuli makkasolang ero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng aga ko de gaga. Tuli mappangewa makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya papole lao wakkai bulue namate maneng iyaro terrempa ini koe." Onro ladde'na masumpa papeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pe ko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase loppo. Iyampai makkeda, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akkenroki je mitau. Kenroki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiyah. Iya ko muapala iya surah e, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Nasa de nacocok, na iya na tau tuli boto, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka e, pekkoni, nasa de lo mpodangi Puang Allah Taala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iya ko melo ipecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga nasa Puang Allah Taala napodangi malaeka e, aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran. Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te masikir. Ya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41 matterru, akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarmna korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tane moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Aja takkeda, "Ba, terima kasih." Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka. Engka appalanna. Makanya tu caleg e tu magala e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di caleg e melo mabbere. Paseng ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekkae, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pesso ri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, namanessa kewajiban, apalagi suruh melo matoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di taala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro esso ero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Kalian to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, makanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese arrasi wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampungnya aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampungnya. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Namaka gampang ti. Ajjenneki nappa massempajang dua rakaat minta petunjuk, yako sujud paccappuranni, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, iyanu makkeda, tai pasirippungngi. Apalagi ko tim sukses makkeda, iyanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, saluman jahula, alena pusa namu idi maccoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak. Nangka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya mana yang terbaik, maka makanja maneng. Tapi kalau makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyana tu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he batang otti he. Pak, de tu ga batang otti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyana tu nakkeda tomatoatta, tatobatako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanrei ri indo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De to tu gaga batang otti, Pak, ko mabbuai itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya kuilalle i pede, ilalle pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, atekakmu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko kiyolota makkeda iye, sisenna maddeki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappani lokai tu ko de nengka anak buah nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate. Bettuanna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparole. Pak, dewa ro lai podang. Musalakei jabatammu na de namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penra tu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa. Engka tu tau rapa songkokna maloi bidakna tapi degaga tau newa sicocok. Ka? Ya ko tello makanja olina maja isa na tello amporo senni. Ya nengka tau rapa songkokna na magala mappangewa tau amporo ya. Paham ya? Makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak. Nappa satu lokko wija itu. Iya, ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e, nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e naccuri. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna, na madodo sikolana. Masija nisseng agaga. Yopo nak monri, matanre sikolana, na madodo pahanna. Yappangewangi mana, tapi de jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada asyhadu, asyhadu, tapi de nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake, tapi tembus. Ya, kongka napau sibettu magai, karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. Itu nakko maneng, tapi ya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampung. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tentara de to naga jamanna, jassa e maladde pa. Dena ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenrini utuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuangenna roko no. Iya. Makiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tonton biang kamu pirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwah na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro dene leddi balanca. Pak tu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genna dina, ko dega saldona, dena tenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik, natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne, osi tuli napake. Sebbo iya la, natillau pasae, natempele, inappa napake memang. Padahal engka ki laleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju, dena meganna. Ya nangka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, dena melo pake baju nakatellu. Apa itu makkunrai, de pernah baju-baju na madosa. Kume pake bajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal dena kena kada tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena milla saya, alena. Makko aga? Makko, ini kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atuo-tuongenna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Quran, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Qurannya lagi dihinakan, apalagi ko de' napala Quran. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de' nitarima, tasuro mello doang. Ko de' natarima, suro mello doang. Ya ko de' mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara maku mappammula pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ke-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami ta'zimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena tau malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Bhabinkamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de' napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkuitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de' to gaga koe. Nah? Engka metto haddese'na, Bu. De' aja tappangewa. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi, iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de nammaulu tu mitau i tama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e, tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, aja na tammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi, iya. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Ndak ada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ku iliseri hamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga carama, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta katoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sama maulu maulu tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle gappereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae semua orang pakai. Anu, pajak e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mola iya lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri itu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses e mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawang mi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajang cappu bolata depi gallettu. Kan begitu. Ne tennia bali bolata, tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka sholat itu. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu namakkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkoye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca upaccappureng menre ko pesawat. Apa naurusu manengi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memagga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi'e?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isonti palolo-lolo. Iya ko parema la yattoddo kabba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang riolona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memenni. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memanni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengngi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase'i naiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jadi aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki laihukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Polei manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iyako makkeda iya wedding ga icoba, iyako makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iyatu yaseng hallala. Magai? De metu nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iyako de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah, haji wajib, engka umrah sunnah, zakat wajib, ada sedekah sunnah, kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah, syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tuh. Makanya ko sempajang parellu aja tasappa appalanna, nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro makko appalanna, de gaga. Sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau. Sempajang sunna nami. Magai, nasaba iya wajie jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga mi napigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo na iyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iyatu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko surugana, yako de namaseiko naraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattareka e, nasaba pattareka e matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolo nakko de missa-missa na sempajang. Senna tenaga issa na nasaya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolo, rata-rata tau de nassempajang, melo missa papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de gamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong, ko engka bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang makapai nak tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettami makko. Iya pokok engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Tempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi. Jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu. Sakka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sakka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sakka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sakka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sakka, de tulle missengi. Makanya kamaja sakka ki. Iyaro galungnge ka magampang. Apa iya tu sakka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sakka e, hais. Engka mato tu passinga sakka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e na nurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka bannya titanniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre i mamminasaka malengngi resa Pu Imang sikaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karung na dupa Pu Imang. Ih, maneng ka manaje masilengngi. Ih. Aja na nasilada kasi mangurusu Pu Imang, mai tilo masigie. Engka maneng siaga galeangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo, tanangka yaseng tola bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengngi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi, de tappunnai, iya pa niappunnai ko yalengngi tauwe. Iya tu waramparangnge, masa iya tappunnai ko de talengngi tauwe, iya ko idi male, de tappunnai. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakkiro, na iyatu sakkae kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekke. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappaki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppo mi atu napole wae, tennai ko nasabari kene paggalungnge nasabari naduppa ase, te de naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakkae, pappasalama iyatu. Nappani tu ko makanjai sakkae, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyanatu nanrei ananae ciang mangkalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anana de nampassu sakka nampanreng. Baine yang para toli coddo. Iya. Maka anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de tanu memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisenna manre ulla e milodo si anu Puang, sisenna naduppa, nalupai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania pabbura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iya ko de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iya ko sukkuru'ko, utambaiyakko. Wala in kafartum, iya ko de musukkuruki, inna azabi lasadid. Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanri lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Carana mi Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangngi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nanu nappa melli ulaweng gangka sikku, indo kasina. Iya ko mati bene monri mo pake. Kenri melo lo na tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mati? Mega to tu makkunrai mabbulaweng gangka sikku sisenna massumbang 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaeka. Laga je tu lawang gangka sikku mu na 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaan Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yakko 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yakko cinampa mi tu de nametta iparessa. Yakko engka cama 3 taung mi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco i umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppirengnga amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta de, iya miro jaminakku miro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi ummakmu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajjamingi. Manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Okki surugaku taro." Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacana, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Tapalani. De'pa tapalai. Iya. Sayyidul istighfar itu, Pak. Tabukka banni ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Fisbukiyah. Pak, kitta natai makkokko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Fisbukiyah, Al-Tiktukiyah. Tabukkai. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makesana Nabitta, maselang. We, iyako tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta, tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengngi mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya tu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya konni aleta mi bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko mabbaca ini, makkunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya, iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole naraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja susah. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, "Sininna Nabie muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suro gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng nataddeng iyaro tuli makkasolangngero. Makkedai malaeka'e, "Jolo, jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng aga ko de gaga. Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkada, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Taala, naiya papole lao wakkai bulue namate maneng iyaro terrempa ini koe." Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase lokko. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akenroki je mitau. Kenroki kira-kira mitau. Makkada paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko muapala iya surah ewe de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana, tillo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka'e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Naseng de nacocok, naiya natau toli boto, naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka'e, "Pekkoni?" Naseng de, lompodangi Puang Allah Taala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iyako meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Taala napodangi malaeka'e, "Aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran." Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te masikir. Iya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, matteru akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tame moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere. Nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang. Nasaba iya tau mattarimai passidakka de nengka naria. Coba. Engka ga tau tarima passidakka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidakkai mello doang, tau mattarimai. Aja takkeda ba, terima kasih. Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih, iya terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "E Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidakka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela, massidakka aja takkeda anu, de, engka. Engka palanna. Makanya tu caleg e tu magala e mabbere, maderri menre tu. Iya ga? Iya. Tapi upasengi di caleg e melo mabbere. Upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekka e, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessuri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Itu, kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, na manessa kewajiban, apalagi disuruh melo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro esso ero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Ka lihat to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu nama dosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedami haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampungnya aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampungnya. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Taala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Namaka gampang ti. Ajjenneki nappa massempajang dua rakaat minta petunjuk, yako sujud paccappurani talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, namakkeda sempajangnge mette, makkeda purani mappasakki. Selesai. Iyami ko makkedaki, yanu makkeda, tai pasirippungi. Apalagi ko tim sukses makkeda, yanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, salu manjahula, alena pusa namu idi maccoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak. Nangka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja mana? Tapi kada makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Hanya tu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he, batangotti he. Pak de tu ga batangotti majjekko, malempu maneng. De' gaga, Pak. Iyanatu nakkeda tomatoatta, tatobatako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanre ri indo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De' to tu gaga batang otti, Pak, ko mabbuai itu pasti jantunna jolo pita. De' napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, iya ku ilalle, ipede ilalle, pede mapute itu. De' gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukemmu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko kiyolota makkeda iye, sisanna madekki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappani lokae tu ko de' nengka na buani tebbang, pasti menre colli'na. De' namelo mate. Bettuanna aja musalaiwi lino ko de' gaga assele muparola. Pak, dewa ro lai podang. Musalakai jabatammu na de' namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penra tu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi de'ga tau newa sicoco. Kan? Yakko tello makanja olina maja isa'na, tello amporo asenna. Iya nengka tau rapa songko'na na magala mappangewa, tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappasattu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de' nancaji manu'. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e nacciori. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi, nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna, na madodo sikolana. Masija nisseng agagae. Yopo anak monri, matanre sikolana, na madodo pahanna. Yappangewangi mana, tapi de'ga jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada asyhadu, asyhadu, tapi de' nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de'. Salawat mi napake, tapi tembus. Ya, kongka napau sibettu magai, karena dia jujur. Yopo anak monri, makerji. De' to nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampung. Monro mani matinro polisi okko bolana, de'na nalo kantoro. Tentarae de' to naga jamanna, jassae maladde' pa. De'na ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Makkiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu dia kamu kirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwah na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro dene leddi balanca. Pak tu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, de natenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik, natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, kamana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillau pasae natempele inapa napake bima. Padahal engka kuilala meri silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju de na meganna. Iya nengka si modele melo si pake, nasaba engka makkunrai, Pak, de na melo pake bajunna katellu. Apa itu makkunrai, de pa na baju-baju na madosa. Ko me pake bajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena mi lasa, iya, alena. Makko aga? Makko, kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de napala Korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de nitarima, tasuro mello doang. Ko de natarima, suro mello doang. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ka-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami takzimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena to malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu di tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Namakiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkuitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de to gaga koe. Ha? Engka metto haddese'na, Bu. De aja tappangewa. Kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de nammaulu tu mitau tama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, ya aja natammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyo piro tau mammaulu, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Dada. Itu takdir. Kita coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada laona, iya mi'e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ko iliseri hamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ko ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga carama, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta akkatoro, maccarama te mangaji te natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sama maulu maulu tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. Demi mettotu nulle Baznas kaper manengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae semua orang pakai. Anu, pajak e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses si mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyo bawang mi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajang cappu bolata depi galettu. Kan begitu. Ne tennia bali bolata, tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka sholat itu. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampota ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu na makkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca paccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre, makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memang ga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai, Ya sittaka bawang. Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko parema la yattoddo kabba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga arilauang ri olona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk umatku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, yako engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memeng. Iyako engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memenni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jadi aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki laihukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iya. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iyako makkeda iya wedding ga icoba, iyako makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iyatu yaseng hallala. Magai? De, de metto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iyako de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de' na taccabang. Iya Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de' niteppu appalanna tu. De' tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De' gaga. Sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna'na mi. Magai, nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga mi napigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo naiyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iyako suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iyako bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iyatu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na naraka, nasaba hadiah mi iyaro. Iyako namaseiko pasti ko surugana, iyako de namaseiko naraka monro ittama. Kamakkiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, iyalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlub." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattareka e, nasaba pattareka e matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong, nakko de missa-missa nasempajang. Senna tenaga issa na nasaya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong, rata-rata tau de nasempajang, melo missa papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de kamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong, ko engka na bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang makapaena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettani makko. Iya ko engka mappangolongan. Itu aja kuncinya. Tempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkedai Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi, jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu, de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu Makanya itu sakka e tapassu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu, sakka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sakka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sakka. De tulle misseng. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-sia mi passu. Tapi iya ko sakka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sakka, de tulle missengi. Makanya kamaja sakka ki. Iya lo galungnge kan magampang. Apa iya tu sakka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sakka e, hais. Engka mato tu passinga sakka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabbereng. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e na nurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka banni ati taniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasaka malengi resa pu imang sekaru pattola bala. Insya Allah millau dong iya tu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karung na dupa pu imang. Maneng ka mana je maselengi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka mana siaga leangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo tanangka yaseng tola bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi de tappunnai wi. Iya pa niappunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ko idi male de tappunnai wi. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iya mi nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakkiro, na iya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sakka. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppo mi atu napole wae, tennai ko nasabari kega paggalungnge nasabari naduppa ase, te de naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole koro sakka e, pappasalama iya tu. Nappa ni tu ko makanja i sakka e, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iya na sakka de tapassu i mancaji lasa. Iya na tu nanre anak-anak e ciammang kalinga baca, kada magi je anakku na anak de napassu sakka nampanre. Baine yang para tuli coddo. Iya. Maka anu de na mapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de tanu memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano tuli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisenna manre ula milodo si anu Puang, sisenna naduppa, naduppai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai? Nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai? Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iya ko de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuru'ko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalawi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo. Kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Engngerangngi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nanu nappa melli ulaweng gangka sikku. Indo kasi'na. Iya ko mate baine monri mo pake. Kenri melo lona tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mak mega to tu makkunrai mabbulaweng gangka sikku sisenna massumbang 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaeka. Laga je tu lawammu gangka sikku mu daga 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaanna Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yako 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to padatu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yako cinampa mi tu de nametta iparessa. Yako engka cama 3 taung mi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Tapi, makotiha. Anggota dewan makoto. Iya, mako. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Taala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, Talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat, wa syarafa wa darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jaming. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu." Makkeda Nabitta, "De, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi." Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar, disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, yape ko makkuitu podangi umma'mu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge, iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iyatu wenni iya pajjamingi ko surugaku." Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, "Degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar." Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iyatu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Okki surugaku taro." Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Tapalai. Depa tapalai. Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Fisbukiyah. Pak kitta na tema ko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Fisbukiyah, Al-Tiktukiyah. Tabukai. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakoa maladde'i marennu, makkasana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya konni aleta mi bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko mabbaca ini, makkunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya, iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole neraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja susah. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengi, makkedai Nabitta, "Sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna disuruh gere anakna. Nabi Ismail kan suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro uno siseng ina taddeng iyaro tuli makkasolang ero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng ako de gaga. Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro barubah wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Ta'ala." Naiya papole lao wakka i bulue, namate maneng iyaro terrempa ini koe. Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase loppo. Iyampai makkeda, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka, macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akinroki je mitau. Kinroki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah, iya ko muapala iya surah ewe de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana, tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka'e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Naseng de nacocok, naiya na tau tuli boto, naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka'e, pekkoni, naseng de lo mpodangngi Puang Allah Ta'ala. Salama engka ka akko ilalenna de wedding nacalla. Iyako meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala napodangngi malaeka'e, aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran. Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te massikkiri. Iya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikkiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41 matteru, akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tame moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu. Engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iya tu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka nariak. Coba. Engka ke tau tarima passidekka riak, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Iya. Aja takkeda ba, terima kasih. Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Iya, aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka. Engka appalanna. Makanya tu cale'e tu magala'e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di cale'e melo mabbere. Upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekkae, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pesso ri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Podang, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Itu, kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, namanessa kewajiban, apalagi suruh milo matoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro essoero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Kalian to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, makanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu nama dosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de nama dosa, Pak. Iya, de nama dosa. De to ka ko massogo to? De nama dosa de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu nama dosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese ar-rasyi wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De nama dosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi, pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang, tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampongnge, aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampongnge. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala, makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Na maka gampang ti, ajjenneki nappa massempajang dua raka minta petunjuk, yako sujud paccappuranni, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nangka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, iyanu makkeda, tai pasirippungngi. Apalagi ko tim sukses makkeda, iyanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, saluman jahula, alena pusa namu idi maccoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak, nangka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya mana yang terbaik, maka makanja mana? Tapi kalau makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyanatu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he batang otti he. Pak, de tu ga batang otti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyanatu nakkeda tomatoatta, tatobbattako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanrei ri indo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De to tu gaga batang otti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya ku ilalle, ipede ilalle, pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko ku yolota makkeda iye, sisanna maddeki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappani lokae tu ko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate. Bettuanganna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparola. Pak, dewa ro lai podang. Musalakai jabatammu na de namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penra tu, kayak tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi dega tau newa sicoco. Kan? Yako tello makanja olina maja isa'na tello amporo asenna. Ye nengka tau rapa songko'na namagala mappangewa tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappa satu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e naccuri. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna, namadodo sikolana. Masija nisseng agagae. Yopo anak monri, matanre sikolana, namadodo pahanna. Yappangewangi mana, tapi dega jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada asyhadu, asyhadu, tapi de nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake, tapi tembus. Ya, kongka napau sibettu magai, karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. Itu nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampong. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tentara de to naga jamanna, jassai maladde pa. Dena ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasusai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuangenna roko no. Iya. Makkiro? Ustaz, aja tasusai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu dia kamu kirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasusai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasusai baineta. Isuro-isuro deni leddi balanca. Patu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, de natenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik, natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iyamotu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillau pasae natempele inappa napake bima. Padahal engka kulaleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju de na meganna. Iya nengka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, de na melo pake baju nakatellu. Apa itu makkunrai de pa na baju-baju na madosa. Kume pake bajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal dia kena kada tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena milla saya alena. Makko aga? Makko, ini kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Quran, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Qurannya lagi dihinakan, apalagi ko de napala Quran. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de nitarima, tasuro mello doang. Ko de natarima, suro mello doang. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ka-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami takzimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena tau malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim. Ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai, engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de' napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkoitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de' to gaga koe. Ha? Engka metto haddese'na, Bu. De' aja tappangewa. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de' nammaulu tu mitau ittama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de' talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, ya aja natammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu e, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de' tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Ndak ada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada laona, iya mi e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsinna. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, Tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya. Tapi iya ku iliseri khamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian dipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga ceramah, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta katoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga ceramah atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sa mammaulu maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle gappereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanenni memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokkomi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae, semua orang pakai. Anu, pajak, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mola iya lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses se mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawang mi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajeng cappu bolata depi gallettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka solaki. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampota ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko wettunna makkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkoiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca upaccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memegga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi'e?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko parema la yattodo ka ba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang riolona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memeng. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanre mi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memeng ni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jaji aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki lai hukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na taenola. Nengka daging unta tassilli ko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iya. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse siapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De metu nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya, Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De gaga, sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna'na mi. Magai? Nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga-aga mena pigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo na iyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iya tu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko surugana, yako de namaseiko neraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole neraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlub." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong, nakko de missengngi ise'na sempajang. Senna tenaga ise'na nasaya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkadaro tu bella linromu dega mulolongeng, rata-rata tau de nassempajang, melo mi sappa poli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkadaro tu bella linromu dega mulolongeng, podangi makkeda tania gapi palolongeng, ko engka naballang. Itu gurutta itu. Napa parinsi'na itimbang maka paena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko dega mujama dega itajeng. Iya ko dega mujama bettami makko. Iya pokok engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Tempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah dega batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Eh, sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkedai Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi. Jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengngi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu, sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sekka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sekka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sekka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sekka, de tulle missengi. Makanya kamaja sekka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sekka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sekka e, hais. Engka mato tu passinga sekka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka bannya titaniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasaka malengi resa pu imang sekaru pattola bala. Insya Allah millau doni itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karung na dupa pu imang. Maneng ka mana je masilengi. Aja na nasilala kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka mana siaga leangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo tanangka yaseng tolak bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi, de tappunnai wi. Iya pani appunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ku idi male, de tappunnai wi. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ku idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, naiya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekka. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaji mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappaki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppu mi atu napole wae, tennai ko nasabari kega paggalungnge nasabari naduppa ase, tede naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakka e, pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanja i sakka e, Pak, insya Allah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyanatu nanrei anak-anak e ciammang kalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anak-anak de nampassu sakka nampanreng. Baine yang para tuli codo. Iya. Magi anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bate tabbissai werre'ta ko de nasu sakke'na, namo kasiratu tabbissai de to namemang mapaccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisanna manre ula e milodo si anu Puang, sisanna naduppa, nadupai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta, makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iya ko de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iya ko sukkuruko, utambaiyakko. "Wala in kafartum," iya ko de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Carana mi Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya, tengngerangi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nana pemmelli ulawa gangka sikku. Indo kasina. Iya ko mati bene monri mo pake. Kenri melo lo na tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mega to tu makkunrai mabbulawa gangka sikku sisenna masumba 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaika. Laga je tu lawammu gangka sikku mu daga 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaan Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makkeda Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yakko 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to padatu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yakko cinampa mi tu de nametta iparessa. Yakko engka cama 3 taummi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco i umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawala i Puang Allah Taala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddonganna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wa darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta de, iya miro jaminakku miro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi umma'mu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi, ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicak ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, ku surugaku taro. Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Apa lagi? Depa apa lagi? Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Ta buka banyu ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Facebookiyah. Pak kitta na tema ko apa tania Riyadus Shalihin, Al-Facebookiyah, Al-TikTokiyah. Tabuka, tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo ya ropa. Namo cicemmi tabaca ko essoi cicak ko wenni, barakka loppo ya tu. Itu kunci. Apala iyaro? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama pi lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makasana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Dan iya ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng neraka, podangngi ummamu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkeda neraka, iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama. Makanya tu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. Allahumma ajirna minan nar. Apa iya konni aletami bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya. Apalagi ko imang baca ini, imang kunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya. Iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole neraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia. Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba dena je gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namu passalama. Iyaro unu siseng ina taddeng iyaro tuli makkasolangngero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng aga ko de gaga. Tuli mappangewa makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya papole lao wakkai bulue namate maneng iyaro terrempa ini koe." Onro ladde'na masumpa papeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase loppo. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akilloki je mitau. Kelloki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko muapala iya surah e, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng fasik, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng fasik, passempajang tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana, tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Nasa de nacocok, na iya na tau toli boto, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka e, pekkoni, nasa de lo mpodangi Puang Allah Taala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iya ko melo ipecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga nasa Puang Allah Taala napodangi malaeka e, aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran. Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki, mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te massikkiri. Iya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikkiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41 matteru, akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tane moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Aja takkeda ba, "Terima kasih." Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Iya, aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka. Engka appalanna. Makanya tu cale'e tu magala'e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di cale'e melo mabbere. Upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekkae, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pesso ri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau Pemilihan umum, pemilihan ero presiden, pemilihan de niwaja. Aja na gaga dui massu supaya de na korupsi. Pokokna murni aga naseng. Tau massempajang to mate lagi ustaz siwaja. Ina pernah. Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, na manessa kewajiban, apalagi disuruh melo mattodo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng ero esso ero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Ka lihat to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niat. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu nama dosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Ento? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampungnya aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampungnya. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Namaka gampang ti, ajjenneki nappa massempajang dua rakaat minta petunjuk, yako sujud paccappuranni, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, iyanu makkeda, tai pasirippungngi. Apalagi ko tim sukses makkeda, iyanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, saluman jahula, alena pusa namu idi maccoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak. Nangka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imam, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja maneng. Tapi karena makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyana tu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he, batangotti he. Pak, de tu ga batangotti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyana tu nakkeda tomatoatta, tatobatako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanrei rindo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De to tu gaga batangotti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya, ku ilalle i pede, ilalle pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, atekakmu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko kiyolota makkeda iye, sisenna maddeki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappani lokae tu ko de nengka nabbua ni tebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate. Bettuanna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparole. Pak, dewa ro lai podang. Musalakai jabatammu na de namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penra tu kayak tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi de'ga tau newa sicocok. Kan? Yakko tello makanja olina maja isa'na, tello amporo asenna. Iya nengka tau rapa songko'na namagala mappangewa, tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappa satu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e naccuri. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi, nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna, na madodo sikolana. Masija nisseng agaga. Yopo anak monri, matanre sikolana, na madodo pahanna. Yappangewangi mana, tapi de jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada nasa, "Asyhadu, asyhadu," tapi de nasempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake, tapi tembus. Ya, kongka napau sibettu magai, karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. De to nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampung. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tentara de to naga jamanna, jassa e maladde pa. Dena ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuangenna roko no. Iya. Makiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu biang kamu kirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwah na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro dene leddi balanca. Pak tu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, dena tenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillau pasae natempele inapa napake bima. Padahal engka ku laleng lamari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju dena meganna. Ya nang kasi modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, dena melo pake bajunna katellu. Apa itu makkunrai, de pa na baju-bajunna madosa. Kume pake bajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal dena kena kada tau, alena mi makkada. Itu. Itu. Kere. Iya, alena milla saya, alena. Makko aga? Makko, ini kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutungannya. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de napala Korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de nitarima, tasuro mello doang. Ko de natarima, suro mello doang. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara maku mappammula-pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro, loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakeatta makanja-kanja, ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakeatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ke-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. أغثنا سريعا بعزة الله. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami takzimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena tau malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Bhabinkamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memettoha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Namakkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de' napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkoitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de' to gaga koe. Nah? Engka metto haddese'na, Bu. De' aja tappangewang. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de' nammaulu tu mitau ittama ranaka. Tapi itu tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iye, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iye. Jadi, iya ridi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, aja na tammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyo pero tau mammaulu, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi, iya. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Ndak ada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi e atau HP. Iya tu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ku iliseri hamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada piso e, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga carama, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta katoro, maccarama te, mangaji te, natuli manenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sama maulu maulu tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle gapperreng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokkomi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sekke'e, semua orang pakai. Anu, pajak e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri itu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses si mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawammi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajeng cappu bolata depi gallettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata, tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka solaki. Apalagi iyaro pemimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu namakkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkoye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca paccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memang ga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko parema la yattoddo kabba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang ri olona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungngi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memeng. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memeng ni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkada maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase'i naiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jadi aja takkada dosa biccu, aja takkada dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki laihukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Polei manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga pa idi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iyako makkeda iya wedding ga icoba, iyako makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iyatu yaseng hallala. Magai? De metu nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iyako de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya de na taccabang, iya Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah, haji wajib, engka umrah sunnah, zakat wajib, ada sedekah sunnah, kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah, syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tuh. Makanya ko sempajang parellu aja tasappa appalanna, nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro makko appalanna, de gaga. Sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau. Sempajang sunna nami. Magai, nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, Asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga mi napigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo naiyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iyatu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko surugana, yako de namaseiko naraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlub." Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattareka e, nasaba pattareka e matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong nakko de misseng-isseng na sempajang. Senna tenaga isseng na saya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong, rata-rata tau de nassempajang, melo bisa papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu mabella linromu de gamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong, ko engka bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang makapae nak tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettami makko. Iya ko engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Kempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Eh, sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi. Jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku? Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu. Sakka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sakka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sakka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sakka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sakka, de tulle missengi. Makanya kamaja sakka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sakka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sakka e, hais. Engka mato tu passinga sakka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka banni ati tanniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasaka malengi resa pu imang sekaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Naiya ko 50 paggalung na 50 tu karung na dupa Pu Imang. Maneng ka manaje maselengngi. Aja na nasilada kasi mangurusu Pu Imang, mai tilo masigie. Engka mana siaga galiangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo, tanangka yaseng tolak bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi, de tappunnai. Iya pa niappunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge, masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ko idi male, de tappunnai. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, na iyatu sakkae kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekke. Naseng naiya je maggalung, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappaki mubba. Iya, makkeda iya maggalung cocok ni, namuteppu mi atu napole wae, tennai ko nasabari kene paggalungnge nasabari naduppase, te de naga tau de naduppase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakkae, pappasalama iyatu. Nappani tu ko makanjai sakkae, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyanatu nanrei ananae ciang mangkalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anana de nampassu sakka nampanreng. Baine yang para toli coddo. Iya. Magai anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de tanu memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Mangko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisanna manre ulla milo doa si anu Puang, sisanna naduppa, naduppai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau yako bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania pabbura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iyako de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuru'ko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nanu nappa melli ulaweng gangka sikku, indo kasina. Iya ko mate bene monri mo pake. Kenri melo lo na tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mammega to tu makkunrai mabbulaweng gangka sikku sisenna massumbang 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaeka. Laga je tu lawammu gangka sikku mu na 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa maneng tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaan Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yakko 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to padatu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yakko cinampa mi tu de nametta iparessa. Yakko engka cama 3 taung mi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco i umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta de, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi ummakmu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Okki surugaku taro." Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Apa lagi? De patapalai. Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabbuka banni ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Fisbukiyah. Pak, kitta na tema ko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Fisbukiyah, Al-Tiktukiyah. Tabukkai. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama pi lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makesana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengngi mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya konni aleta mi bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko mabbaca ini, makkunru to iya tu. Alena bameta masuruga. Iya, iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole neraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja susah. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, "Sininna Nabie muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta iwenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suro gere. Tapi kaminang napoji ladde anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladde napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng ina teddeng iyaro tuli makkasolangngero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng aga ko de gaga. Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Taala, naiya papole lao wakkai bulue namate maneng iyaro terrempa ini koe." Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat. Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya." Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase loppo. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akenroki je mitau. Kenroki kira-kira mitau. Makkada paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko muapala iya surah e, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana, tuli lo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka'e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasengaja mucallai, nengka ka ilalenna. Naseng de nacocok, naiya natau tuli boto, naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka'e, "Pekkoni?" Naseng de, lo podangngi Puang Allah Taala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iyako meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Taala napodangngi malaeka'e, "Aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran." Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te masikir. Iya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, matteru akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tane moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko tau mabbere, nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai mabello doang, tau mattarimai. Aja takkeda ba, terima kasih. Ketua tu tayyalengnga gaga, nasi terima kasih, iya terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarima de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarima de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "E Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario, maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka. Engka palanna. Makanya tu caleg e tu magala e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di caleg e melo mabbere. Paseng ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekka e, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Taala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessori monri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Itu, kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, na manessa kewajiban, apalagi suruh milo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro esso ero. De nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Ka lihat to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niatta. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Iwaja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese arrasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampungnya aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampungnya. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Na maka gampang ti. Ajjenneki nappa massempajang dua rakaat minta petunjuk, yako sujud paccappurani, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, yanu makkeda, tai pasirippungi. Apalagi ko tim sukses makkeda, yanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, salu manjahula, alena pusa namu idi maccoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak. Nengka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja maneng. Tapi kada makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyanatu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he, batang otti he. Pak, de tu ga batang otti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyanatu nakkeda tomatoatta, tatobatako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanre rindo ambo temmappasileang. Alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De' to tu gaga batang otti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De' napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, iya ku ilalle, ipede ilalle, pede mapute itu. De' gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko ku yolota makkeda iye, sisanna madekki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappa ni lokae tu ko de' nengka na buani tebbang, pasti menre colli'na. De' namelo mate. Bettuanna aja musalaiwi lino ko de' gaga assele muparole. Pak, dewa ro lai podang. Musalakei jabatammu na de' namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penratu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi de'ga tau newa sicoco'. Kan? Yakko tello makanja olina maja isa'na, tello amporo asenna. Iya nengka tau rapa songko'na namagala mappangewa, tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappa satu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu e, narrangi manu e nabbebbo, de' nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu e nacciori. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi, nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna, na madodo sikolana. Masija nisseng agagae. Yopo anak monri, matanre sikolana, na madodo pahanna. Yappangewangi mana, tapi de'ga jama. Makkedai Pak Bangi, "Asyhadu," ada asyhadu, asyhadu, tapi de' nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de'. Salawat mi napake, tapi tembus. Ya, kongka napau sibettu magai, karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. Itu nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampung. Monro mani matinro polisi okko bolana, de'na nalo kantoro. Tentarae de' to naga jamanna, jassae maladde' pa. De'na ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji imang paponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuanganna rokono. Iya. Makkiro? Ustaz, aja tasussai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu biang kamu kirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro dene leddi balanca. Pak tu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genna dina, ko dega saldona, dena tenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik, natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillo pasae natempele inapa napake bima. Padahal engka kulaleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju de na meganna. Ya nangka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, de na melo pake baju nakatellu. Apa itu makkunrai, de pa na baju-waju na madosa. Ko me pake bajunna nasa makkeda matu te tolio mana napake, padahal dia kena kada tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena mi lasa, iya, alena. Makko aga? Makko, ini kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de' napala Korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mello doang. Ya ko de' nitarima, tasuro mello doang. Ko de' natarima, suro mello doang. Ya ko de' mopa, tatambai beneta. Supaya mega mello doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro, loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja, ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengngi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ke-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami takzimi. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena tau malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memettoha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru? Tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Nah, makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitau'i narekko de napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkoitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de to gaga koe. Nah, engka metto haddese'na, Bu. De aja tappangewa. Kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de nammaulu tu mitau tama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, ya aja na tammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu e tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Ndak ada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi'e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ku iliseri khamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga ceramah, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta akkatoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga carama atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sama maulu maulu tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle gappereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memetto tu nulle Baznas ka permanen memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napole ko Baznas, pole ki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napole ko sekke, pole ko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae semua orang pakai. Anu, pajak e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses e mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyo bawang mi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajang cappu bolata depi gallettu. Kan begitu. Ne tennia bali bolata tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka solaki. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu namakkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko eloki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca upaccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre, makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memang ga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko pare malaya todo kabba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iya na paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang ri olona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa. Iya. Jadi, ya ko engka imang ipamadang, na mettettai pamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memeng. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanre mi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memeng ni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jadi aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki laihukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Polei manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iya. Maga paidi yala bawa cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iyako makkeda iya wedding ga icoba, iyako makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iyatu yaseng hallala. Magai? De metto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iyako de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, Satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de' na taccabang. Iya Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tuh. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de' niteppu appalanna tuh. De' tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De' gaga. Sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau. Sempajang sunna nami. Magai, nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga si mena pigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo na iyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iya tu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko surugana, yako de namaseiko neraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole neraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlub." Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu bella linromu di kamu lolo nakko de misseng-misseng na sempajang. Senna tenaga isseng na saya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu bella linromu di kamu lolo, rata-rata tau de nassempajang, melo bisa papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu bella linromu de gamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong, ko engka bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang makapae nak tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettami makko. Iya ko engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Tempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi. Jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu, sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sekka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sekka. De tulle misseng. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sekka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sekka, de tulle missengi. Makanya kamaja sekka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sekka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sekka e, hais. Engka mato tu passinga sekka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka banni ati taniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasaka malengi resa pu imang sitaru pattola bala. Insya Allah millau doni itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karung na dupa pu imang. Maneng ka mana je masilengi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka mana siaga galeangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyana tu tau riolo, tanangka yasa tolak bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi de tappunnai, iya pa niappunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ko idi male de tappunnai. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, na iya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekka. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppu mi atu napole wae, tennai ko nasabari kene paggalungnge nasabari naduppa ase, te de naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakka e, pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanjai sakka e, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iya na sakka de tapassu i mancaji lasa. Iya tu nanre anak-anak e ciang mangkalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anak de napassu sakka nang panre. Baine yang para toli coddo. Iya. Maka anu de na mapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de tanu memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda maga mita. Mangko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda anutta Puang, wassalama i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisanna manre ula e milodo si anu Puang, sisanna naduppa, naduppai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nene tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lokko dalle. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng, Bapak Guru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania pabbura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iya ko de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuruko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Carana mi Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nanu nappa melli ulaweng gangka sikku. Indo kasina. Iya ko mati bene monri mo pake. Kenri melo lo na tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mega to tu makkunrai mabbulaweng gangka sikku sisenna massumbang 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaeka. Laga je tu lawang gangka sikku mu daga 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaan Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Millau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yako 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nilai Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yako cinampa mi tu de nametta iparessa. Yako engka cama 3 taung mi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco i umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu." Makkeda Nabitta, "De, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi." Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar, disebut Sayyidul Istighfar, karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, yape ko makkuitu podangi ummakmu. Yako nabacamui cicang iya paddoangengnge, iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iya tu wenni iya pajjamingi ko surugaku." Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ku surugaku taro." Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Tapalani. Depa tapalai. Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Fisbukiyah. Pak, kitta natai makkokko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Fisbukiyah, Al-Tiktukiyah. Tabukai. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama pi lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Dan iya ko suruga, okki babanna naraka Nabitta, tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya ko ni aleta mi bawang. Iya ko na ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko mabbaca ini, makkunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya, iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole neraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, "Sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng ina taddeng iyaro tuli makkasolang iyaro. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga kode?" Makkeda aga kode? Naseng iya kode, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng aga kode gaga. Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka'e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkeda, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkeda, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya papole lao wakkai bulue namate maneng iyaro terrempa ini koe." Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka'e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase lokko. Yang pai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akelloki je mitau. Kelloki kira-kira mitau. Makkeda paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko muapala iya surah e, de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempaja tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana, tillo to boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka'e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasengaja mucallai, nengka ka ilalenna. Naseng de nacocok, naiya natau toli boto, naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka'e, "Pekkoni?" Naseng de, lompodangngi Puang Allah Ta'ala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iyako meloi pecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala napodangngi malaeka'e, "Aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran." Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki, mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te masikir. Iya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napa lagi-lagi memang sikiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, mattellu akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to memoto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tane moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala'e massidekka. Tania tau magala'e tarima passidekka, tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo ria, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh, Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riakki ko to mabbere. Nassabari itolak paddoangengnge. Makanya tau mattarimai isuro millau doang. Nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka naria. Coba. Engka ga tau tarima passidekka ria, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Iya. Aja takkeda ba, terima kasih. Ketua tu tayya lenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji ria tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na degaga tau iya le passidekka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka appalanna. Makanya tu caleg e tu magala e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di caleg e melo mabbere, upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekka e, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessuri munri nalengnga appalang. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan de niwaja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi Ustaz siwaja. Itu, kenapa? Tau massempajang to mate lagi pariang pelloka di Pak Ustaz, namanessa kewajiban, apalagi disuruh melo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro esso ero. De nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Ka lihat to akkalennai. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, makanjaki niatta. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak. Iwaja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ko isogo siba tau massogo. Makkedani haddese ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Gitu? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampungnya, aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampungnya. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda piko carana, assempajang sunna istihara ki nappa lao matoddo. Na maka gampang ti. Ajjenneki nappa massempajang dua raka minta petunjuk, yako sujud paccappurani, talenga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iyako purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasakti. Selesai. Iyami ko makkedaki, iyanu makkeda, tai pasirippungi. Apalagi ko tim sukses makkeda, iyanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengngi, salu manjahula, alena pusa namu idi maccoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak, nengka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istihara kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja maneng. Tapi kalau makkeda kega mupitte, saya harus istihara. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Nah, iyanatu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he, batangotti he. Pak, de tu ga batangotti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyanatu nakkeda tomatoatta, tatobbatako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanrei ri indo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. De to tu gaga batangotti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, iya ku ilalle, ipede ilalle, pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukamu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu tokko kiyolota makkeda iye, sisanna madekki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Nappani lokae tu ko de nengka nabbuang nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate. Bettuanganna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparola. Pak Dewa ro lai podang. Musalakei jabatammu na de namakanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penratu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na tapi de'ga tau newa sicoco. Kan? Yakko tello makanja olina maja isa'na, tello amporo asenna. Iya nengka tau rapa songko'na na magala mappangewa, tau amporo iya. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian itu tello e, Pak, nappasattu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e nacciori. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna kokkui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi, nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna, na madodo sikolana. Masija nisseng agagae. Yopo anak monri, matanre sikolana, na madodo pahanna. Yappangewangi mana, tapi de'ga jama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada asyhadu, asyhadu, tapi de' nassempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de'. Salawat mi napake, tapi tembus. Ya, kongka napau sibettu magai, karena dia jujur. Yopo anak monri, makereki. De'to nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampung. Monro mani matinro polisi okko bolana, de'na nalo kantoro. Tentarae de'to naga jamanna, jassae maladde' pa. De'na ga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, makalampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasusai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuangenna rokono. Iya. Makkiro? Ustaz, aja tasusai jamaah maccarama siapa aja. Cakkarudduni te tentu biang kamu kirate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasusai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasusai baineta. Isuro-isuro dene le dibalanca. Patu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, dena tenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng nasanna nappe patama ko lamari, penne plastik mi nanre. Rappai penne plastik, natolai hadiah rinso. De dipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makkoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappammula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne osi tuli napake. Sebbo iyala natillo pasae natempele inapa napake bima. Padahal engka kulaleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju dena meganna. Ya nang kasi modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, dena melo pake bajunna katellu. Apa itu makkunrai, de pernah baju-baju na madosa. Kume pake bajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal dia kena kada tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena milla saya, alena. Makko aga? Makko, kita saka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala Korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala Korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de napala Korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Iya. Jadi tasuro mi lodong. Ya ko de nitarima, tasuro mi lodong. Ro de natarima, suro mi lodong. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega mi lodong. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulanna lettu capa'na. Ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringetti salawat. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu iya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpi. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro, loki majjenne, Pak, Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ka-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Talha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami takzim. Kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena to malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iya ko maulid siuleng, Rabiul Awal mi bawang. Iya ko maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu di tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai, engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de' napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkoitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namu iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de' to gaga koe. Nah, engka metto haddese'na, Bu. De' aja tappangewa. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de' nammaulu tu mitau ittama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de' talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, ya aja natammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu e, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de' tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Dada. Itu takdir. Coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko waktu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi'e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsina. Tapi iya ko ipakei massobis, haram karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya. Tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya. Tapi iya ku iliseri khamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga ceramah, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta katoro, maccarama te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, kalau mi mangkalinga ceramah atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongangngi apala. Tapi ko meki lao mallagai tello. Idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu ya tu. Kega sama maulu maulu tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. Demi mettotu nulle Baznas ka permanengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jadi aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi iyako meki makanja laletta tu, de tu napolokko Baznas, polokki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napolokko sekke, polokko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sakkae semua orang pakai. Anu, pajak e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mulai lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko ang tim sukses si mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ko idi rakyat biasa e mappangewang, bonyok bawang. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanre api bali bolata niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajang cappu bolata depi galettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja tagadaikan tu agamata. Maka solaki. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampota ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu na makkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi okko loki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandara, degacca paccappurengngi menre ko pesawat. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memagga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku, he. Iya ko ummakmu, ai. Iya sittaka bawang." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isontik palolo-lolo. Iya ko parema, la yattodoka ba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda, "Iyana paling malomo Muhammad," tetti wae matanna Nabitta. "We, peddi patu pale ummakku, ko makkoi." Uwillaui malakul maut. Weddigga rilauang ri olona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungi nalengnga, naiya tottonrengngi, naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memeng. Iya ko engka paboto tenna-tenna namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memenni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makko itu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Napani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai? Duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jadi aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki laihukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Polei manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe, dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae, nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iya. Maga pa idi yala bawang cappa lokana tau. Lao pasae maccoba lasse siapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De metto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Nih, gani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya, Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada salawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa i appalanna. Nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. De gaga, sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna'na mi. Magai? Nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panrita ya, Pak, ko memang sempajang, aga mi napigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo naiyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panrita maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iya tu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na naraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko ko surugana, yako de namaseiko naraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlub." Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mabella linromu di kamu lolong, nakko de misseng-misseng nasempajang. Senna tenaga isseng na saya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkadaro tu bella linromu dega mulolongeng, rata-rata tau de nassempajang, melo mi sappa poli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkadaro tu bella linromu dega mulolongeng, podangi makkeda tania gapi palolongeng, ko engka na bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang maka paena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko dega mujama dega itajeng. Iya ko dega mujama bettani makko. Iya ko engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Tempe ya makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah dega batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Eh, sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi, jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anre, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu, de muanre, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu, sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sekka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sekka. De tulle misseng. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sekka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sekka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sekka, de tulle missengi. Makanya kamaja sekka ki. Iyaro galungnge kan magampang. Apa iya tu sekka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sekka e, hais. Engka mato tu passinga sekka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tattoka banni ati taniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasa ka malengi resa pu imang sekaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Naiya ko 50 paggalu na 50 tu karung na dupa pu imang. Maneng ka mana je maselengi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka mana siaga leangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo, tanangka yaseng tolak bala, makuitu. Na deje na siaga, Pak, te, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi, de tappunnai wi. Iya pa niappunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge, masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ko idi male, de tappunnai wi. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iya mi nalai tauwe tu lettu ko sore monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, na iya tu sakka e kewajiban, nasaba magi, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekka. Naseng naiya je maggalu, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaji mi tu rentena, muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalu cocok ni, namuteppo mi atu napole wae, tennai ko nasabari kega paggalungnge nasabari naduppa ase, tede naga tau de naduppa ase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela pole okkoro sakka e, pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanja i sakka e, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iyana sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyana tu nanre anak-anak e cam mangkalinga baca, kada magi ji anakku naba. Anak de nampassu sakka nampanreng. Baine yang para tuli codo. Iya. Magai anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iya namo pekko bateta bissai warratta ko de nasu sakkana namo kasiratu tabissai de tanu memang paccing nasaba hakikinna macarepa tania lahiranna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai AC. Tappa makkeda maga mita. Makko memang ko to jago maggalu. Ih, aga jago. Wettunna napano tuli makkeda anutta Puang, wassalama'i Puang. Wah. Manre balawe Puang, balawe kasi Puang. Wah, sisenna manre ula e milodo si anu Puang, sisenna naduppa, nadupai Puang. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Iya, kamajaki, Pak. Nappani makkeda gurutta, napasengnga, tappakengnga limakku nakko makkamaja sakka ko nenne tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nasabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania, Pak, bura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iya ko de naddeppe ko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuru'ko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Engngerangngi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nana pemmelli ulawa gangka sikku. Indo kasina. Iya ko mati bene monri mo pake. Kenri melo lona tania. Pak di? Masa iya de nak baine ko mate? Mak mega to tu makkunrai mabbulawa gangka sikku sisenna masumba 2000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu mereka. Laga je tu lawammu gangka sikku mu na 2000 mu mabbereng. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaanna Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja namalampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Nillau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makkeda Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, yako 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to padatu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Yo pokonna mi pulona taung umuru'na paling matanre 30 taung boto na paja. Jadi nillau Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua supaya tidak lama dihisab. Yako cinampa mi tu de nametta iparessa. Yako engka cama 3 taung mi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai appa periode. Ciggalullu ya tu. Makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco i umuru'na ummakku, engka willau Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Taala mancaji 10. Tapi iya ko jamu pigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncinya to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta. Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja niya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta de, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi ummakmu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabaca cicang namate, iya pajjamingi, manessa ko surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iyatu wenni iya pajjamingi ko surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iyatu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, ku surugaku taro. Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacaan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Apa lagi? De apa lagi? Iya. Sayyidul Istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Facebookiyah. Pak kitta natai makkokko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Facebookiyah, Al-TikTokiyah. Tabukai. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasana Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge." Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi umma'mu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de' natama. Makanya itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. Allahumma ajirna minan nar. Apa iya konni aletami bawang. Iya konna ipaccioi keluargata. Nasaba engka dalelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko mabbaca ini, makkunru to iya tu. Alena ba metama suruga. Iya, to? Iya. Jadi, Allahumma ajirna minan nar. Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang tapabelaika pole neraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, sininna Nabi muale mana pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia. Coba. Wettunna ceramana ro gurutta wenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan, suruh gere. Tapi kaminang napoji ladda anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladda napoji. Nasaba Nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng ina teddeng iyaro tuli makkasolang iyaro. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng ako de gaga. Tuli mappangewa makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka'e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka'e tuli mapparotes. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkeda, "Allahu Akbar." Lolo.